بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما نافعا يا أرحم الراحمين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин охума сюе эдим. Айша, анабыз Айшадан геле, радияллагьу ангьа. Айша айта: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «من أحدث في أمرنا», ай, ким шу бизин ишибизге къошса, дей, «هذا ما ليس منه», то есть шонда оьзюнде ёкъ затны къошса, дей, шу бизин ишибизге, шу динге, «فهو رد», дей. О къабул болмажакъдыр, дей. Къабул болмажакъдыр, дей. Башгъа риваяты бар муну, Муслимде гелеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد», дей. То есть шу ким этсе, бизин буюргъаныбыз болмагъан ишни этсе динде, шо къабул болмажакъдыр, дей. Адам Аллагьны шариатдан амал этегенде, шариатман тергеме герек амалларын. Эки шарты бар адамны амалы къабул болмакъ учун. Биринчиси, этеген амалынг Аллагь учун болма герек. Аллагьу Таала къабул этмей сен Аллагь учун этмеген затынгны. Бу бир шарт. Экинчи шарты, шариатгъа гёре болма герек. Пайхаммарны суннасына, пайхаммар гёрсетген, пайхаммарны шариаты, гелген шариатына ярама герек. Пайхаммарны шариатына болма герек. Ким этсе шариатда ёкъ затны, Аллагьны, пайхаммарны шариатына гелмеген затны, Аллагьу Таала къабул этмейди. Шу эки шарт бар. Аллагь учун болма герек ва пайхаммарны суннасына, шариатгъа гёре болма герек амаллары. Бары да этеген бютюн амаллар адам тергеме герек шулар булан. Охугъан гьадисден пайдаланмагъа Аллагь насип этсин. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.